Va. E tu vorresti su. E sì o sì, veramente si è pigliato collera per il fatto nostro. La tavoliata che abbiamo fatto oggi, perché nessuno l'ha accompagnato al cimitero, perché chiude scomma dentro tauto. Tu vedi passare dentro la casa e tu solo che fai? Invece con un uomo vicino è sempre una sicurezza maggiore, non ti pare? No. Eh sì, no, io no, te la vedi tu e io, io mi levo la mia. Che ce fa, me ne va? Uè, Eh. e che fa? Come che faccio? Mi spoglio, mangio a cuccà. No, Ma cuccà mangia a spogliare, no? O mangia a cuccà vestito. oh, mamma mia. Ma perché a Bonanna ma così faceva? Fammi cuccà, mangia a spogliare. Mannaggia, ma perché ci sei venuta? Che si potete tenere un po' di compagnia. E va bene, ma qua in sta casa, in letto suo, ma no. E tu non hai cagnato il lenzuolo. Oh, e va bene, ma sempre. Oh. E poi, chi lo ritratto? Pare che ci vuole. O ritratto, eh? Oh, se oggi pazienza, tu non devi guardare. E no, non ne apri, perché se no ti piglia collera, ti metti a passeggiare per tutta la casa e non ci fai dormire. Ecco. Ecco, sì, oi. Da buona così, oi. Quello così non vede niente. Domani mattina io esce e tu la vuoi un'altra volta. Andiamo, guarda da tu, c'è c'è qualche altra cosa che ti ricorda la Bonanna? Volessimo spostare lì? O mettiamo che la spalliera a parte là? No, Vogliamo mettere la console al posto del comò? no, Allora mi posso finire a spogliare? sì. Dio E non sono passate 24 ore. Sei arrivato. Non è? Eh, che ce la fai? Andiamo. No, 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 Raffaele, ma pigli una materasso e tu metti coppa e seggi. Ah, io ne parlo per la Madonna, non pazienza. Io sono venuto qua per materazzare poco l'osso. Non c'è l'altra notte che dormo in terra, ma manco dormo. E dico, mi vuoi atterrare pure a me. Allora sì, ma tu passiamo in casa? Sì o sì, passiamo. No, no, aspetta. Ma che ci aspettato? Io stavo dalla mezz'ora già si è rassegnato, io. Sì signore, sì signore, chiama, eh. No, e dico, allora tu ti metti buon tambò. Mi metto un po' tambò. No, dico, quiete, quiete. Quiete, quiete. Ma che mi fa il schermo, non la giù. No, no, chiama. Ah, Yeah. quanto ci vuole? Ecco fa, tu non ti spogli, a chi aspiri? Uè, aspetta che da due, quanto si grava? Ah, oggi mi Yeah. fa pazienza. Ah, c'ho pazienza, falla per dire. Oh sì, tu puoi guarda. Sì, sì, guarda. Stanno da quella parte, la trovo che ti credi che non stiamo combinando niente. Ecco qua. Ecco, io adesso mi vesto, me ne vado. Lei resta sola. Tu appena me ne sono casciuto, afferro e farlo un buono mazziatore perché se lo merita. Ecco. No, aspetta! Ma che già aspettato? No. Ha già aspettato, che ha già aspettato? Ya. Ya, Ma già spogliato? sì, Ma già veramente spogliato? sì. Ma stai facendo consumo in mano che la giacchetta. Vabbè, Ah, ma tu rimani, tu ne hai notte, notte, notte. che notte, notte, notte. Prima le 3. Uè, che fa? Ma non vado perché ho fatto tardi. Che sono le 3, mo. A chi ci mancano 5 minuti? O tempo e mi spogliare e mi vestire, che già fa? Ma no, aspetta, un ritratto mio, no! Ah, dice a Rausi, a già si ti trova. Ecco. Su chi resta? Ah, a sa fa Dio, si è lavato il lutto, vedi? Vabbè, Eh, a chi sto ritratto? Eh. C'hai ma mettere una bella cornice. Io cornice quella che la mettiamo mo. E perché, ne? Oh, corniciamo buono, non dovevo. Oh, io voglio, Ah, no! quando a scrupolo non è. Oh, io cado. Oh, Marone! Marone, chi sarà? Oh, sì. Vuoi non pazziare, eh? E su lì si sapeva che sto che qua mi ha portato la serrata. Oh, mamma mia, bella! Mamma mia, bella, chi può E essere? fino in dove tu sulla mascatura, va. Un momento, un momento. Oh, Marone, via! Che Marone, non ci dare una numero, non Andrea, una figlio con marito, quando Andrea essere Sisinello, la licenza al signore! Pare che non ci manca nessuno più. ma. T'hanno vista? Ma quando mi hanno visto? Quando si è trasito portone, ecco che Don Gennaro si è messo fuori di sentinella e non si è mosso più. Ma Massimo mi ha visto non c'è nada, ci sta il cofano e Ma gente. no, e Don Gennaro ce l'ha ritratto una filumena e si sono chiamato l'uno con l'altro, hai capito? E sulla tua, noi pigliamo. E sulla tua, e quelli forti si litiravano, chi l'ha gangato per fare case? A te non ti tocca la via, eh? Mamma mia, chi lo dice pure, guarda, lo dice Eh, pure. Aspetta un momento. Guarda che io mi nascondo, ma se, se chi mi hanno visto è tutti inutili, eh? Ma no, chi lo dice pure? E non la già Stai zitta! E tu mi fai attaccare ieri? Ammassa voce! Tu mi fai attaccare ieri? Stiamo a sentire, stiamo a sentire, ma era appena può. Tu svigliate le portone, appena lo Ah, come stai facendo qua, come stai facendo qua? Ma guardate, un, un, un uomo serio, guardate che come la guardate. Una cosa dell'altra. Ma tu è uscito pure voi! La serata! Veri, a chi? Oggi è San Pietro, 29 giugno. Ah, e chi è un festeggiato? Un Pietro Barbiero, padrone di casa. Ah, A serenata ci hanno innamorata la figlia. oh, vero. È permesso? Favorite. Prima mentre sei suona ci siamo menati morire. Mamma mia, state zitti, la gente si suona proprio innanzi a casa mia. Ah, gente, ma chi mi porta che sta serenata? Un morto? Guardate, chi era innamorata della figlia? Ma che bella attenzione, però. Si può? Però si Don Federico. Ma come vai camminando? Tu mi stai trasferendo a casa la gente così combinata. Ma che buo! A che sole, chi mi vede? Ah, non so dove fai, stanno una peppina. Ah. Capire, don Andrea, on viene la colpa, mo sa da risupplicare. A dare via al balcone e ad ammitare tutto quanto. E siccome noi siamo presenti, ad ammitare pure a lui. E sta in coppa così combinato. Chi sta avendo un ragione, noi? Si può? Favorite. Oh, Andrea, per gentilezza, mi date un bicchiere d'acqua. Come si si ne? Vacci la piglia tu stesso in da cucina. A chi? Io mi metto paura. E ti può maritare. Perché quando uno si marita vero spirito. Ai, apre con spirito. Oh, Federico, per piacere, pigliate ancilla voi. ah. Va buona. Oui, oui. Mo mi incontro con suocero mio. Eh, Ah, e a chi siete stati chiamati? A Don Alberto Scaglione. Ho innamorato la figlia era un Pietro. Ah, e ma non ci sta? No. Ma insomma, stanotte non se dorme. Che sa, ce n'è, meno male che rimane domenica. Sì, e balcone non Pietro già sono tutti illuminati, eh. Ma ci starà bicchierato. Sì, e perché se stanno qua? Si è sciatato tutto mica. Oggi con morto, stanotte con vivo state facendo zita e morticello. Beh. Acqua. Acqua. Don Federico, Oui, oui. l'hai visto il suocero vostro? Sì, sei sciupato. Ma quando è indisponente? Grazie. Prego. Ne me, venite a sentire sta canzoncella, venite tutti quanti, che la faccio consolare, ah, venite quanti. No, no, ma amore di grazie, no. Chiamo, chiamo, Ma chi ci vuole essere una poco? Oh, Madonna, e tu non te lo sei chiuso. La signora Spinelli si è messa avanti sotto il palazzo. Con Andrea come Sciapietti, i suonatori che mi conoscono, a Sarnano non bene a te. Serra la porta e non riceve più a nessuno. No, no, ma amore di ma stai appena vuoi esci fuori e ti metti in mezzo Tu sei all'altra. pazzo. No, aspetta. Chiude, ma Ma, tu... ma guarda. Arrangia. Ah, sì? Vabbè, e ti preoccupare, ma mi arrangio io. Ah, sono una persona seria, che si faceva... Eh, che... Allora mi arriva. Sì. Poi. Non potevi farmi il rasto da sta luce, no? Hai fatto proprio buono a chiudere la porta. Io così stiamo su, tranquillo, guarda qua piede. Dov'è? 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 Grazie, don Pietro, anche a voi. Sta piezza di carogna mi ha chiuso la rete, ma proprio non è cosa. No, ma è meglio che me ne vado perché sennò andiamo a fornire a mille e una notte. Andiamo a non dammo a Vorezza, la mamma a casa e mi dà... Oggi non faccio più oggi, oggi! Non faccio più oggi! Non faccio più oggi! Sono io, sono io! Non faccio più! Ma che sta Madonna? Ma che succede? Ma che sta? Sono io, un Federico Tranviera! Ma che l'avete fatto? Ma chi l'ha fatto niente? Che facevo? Rinda, a cucina. Eri da pigliare un bicchiere! E tanto tempo ci hai messo, perché non ti ha asciutto prima? E volevo bevere pure io! E mi sono messo a asciugare un bicchiere che a scorza di limone poi disinfettare! Oh, vero, e perché l'aveva disinfettato? Sto malato. Ma chi non ci ha bevuto cantando? Io ho schifo! Tu schifo a me! E tu come ti trovi qua dentro? No, dico per dove sei entrato? Oh, può portare la finestra. E non hai visto che stavo oscuro? Io volevo fare uno scherzo. La porta stava chiusa. Sapendo paurosa, ha detto, ma ho cazzino stessa sola, voglio far mettere a paura. E che non sapeva che poi c'era la morta in la cucina, la paura, ma la notte via, la paura. Beh, sta bene poi. Che Dio sa come sta. E sono pazzi che si fanno. Non sta bene. No, no, non mi mortifica, di più. Anzi, perdonatemi, non lo faccio più. Mi cerco scusa e perdono. No. Voglio la mano? No. Perlomeno sulla mano, Lo faccio, lo faccio. Sì, ma viene la freva rimane, eh. Sono ammazzati e morti. Ma non posso parlare. Mamma, mamma, e chiamano poco in coppa a Duran Pietro. Chiamano, ci stiamo una cosa e ci viciniamo. No, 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 grazie. Poi oggi è successa la disgrazia. Facete scusa mia. Vabbè, Hai ragione, Buonanotte, mamma. No, non è facile troppo. Buonanotte. Ma no, non ti ha visto nessuno. Tutta Napoli! A Napoli. Basta. Non basta, mo. Ma stai approfittando troppo, mo. Non basta, mo. Oggi faccio, mo. Basta. Ehi, ehi, ehi! E che vai a trovare? E mi si trova il campo con me. Ah, vabbè. Sì. Tu non vieni a cucca? No. O si sa qua. No. Io non caccio la mano sotto il letto da ferro vero, ma non no, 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 no. Ti senti più sicuro dei braccia vero? Sì. Non è? Mamma mia. No, no, vengo, vengo, non è te. Non è.